guys, aku tuh mau unboxing. Unboxing apa? Unboxing. Ini dia hasilnya. Kita masuk lagi ya. Nih parfum nih, kita keluarin dulu ya. Ini mau stiker. Ini dia parfumnya. Ini enggak. Enggak. Namanya susap. Ini dia baca ya. Nanti kamu juga baca ya. Nanti aku kasih lompe-lompe untuk kamu ya. Bye bye.